Pakatipun ta pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan, grasya, at ing lugud ning Ginu, yang mantabe pu kekayu ngan. Benging Dios kekayu ngan pu. Atyu tana ngeni king kadua na nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, kaya pasibayu pu palakpakan taya ing kekatamu pung Ginu. At ba tamu pu ngening maging marapat misundu kaniting pekamatas a kapanyamban bilang pamagsadya king malapit na nang kebaitan, king mipnung kapakumbaban, panyawad ta pang pakalulu ding meging kakulangan ta pu at kasalanan. Iyagkas ta pu ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala ku pina, king pamisip, pamangamanu, ampon king pamanyambat kung gawa, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang mepat. Kasalanan ku, kasalanan ku mabayat. Uli nita, ipanyawad ku pu kang Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, ing idala na kata sana anggana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, miglalang ampong menatbus king meto ketawan. Birian mung ing amanu mu mikatawan yang tau king sepupunan ning kalinis-linisan a Birhen. Malugud mu sanang tingiran ing pangatau mi, layun papangaintuliran mu kaming iyagum king kadiosan na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na, at ngana karela, "Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka, at dukul la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut, kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa, a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na, angga king datang ya itang talan king setru mu, a sukat dang pamintuan ding tau." Ing amanu ning Ginu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing meyalipit, ibie na ing katuliran. Mananu na sanang ing labuad, magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan, keya lang saupan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan anting saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti ning yatu. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyun ning Dios, anting gewa na king ari. Meka keni, kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan. Mantabe ka king pamaglakbe, kambe ning upaya at lugud. Ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Kalugurang kapatad, ing Ginu yang mantabe kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang king sinulat nang Mateo. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David. I David a palipi nang Abraham. I Abraham a anak ne i Isaac. Isaac a anak ne i Jacob. I Jacob a anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda a anak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares a anak ne i Esrom. I Esrom a anak ne i Aran. I Aran a anak ne i Aminadab. I Aminadab a anak ne i Naason. I Naason a anak ne i Salmon. I Salmon a anak ne i Booz kang Rahab. I Booz a anak ne kang Ruth i Obed. I Obed a anak ne i Jesse. I Jesse a anak ne i Aring David. I David a anak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon a anak ne i Roboam. I Roboam a anak ne i Abias. I Abias a anak ne i Asa. I Asa a anak ne i Josafat. I Josafat a anak ne i Joram. I Joram a anak ne i Uzias. I Uzias a anak ne i Jotam. I Jotam a anak ne i Acaz. I Acaz a anak ne i Ezekias. I Ezekias a anak ne i Manase. I Manase a anak ne i Amon. I Amon a anak ne i Josias. I Josias a anak ne i Jeconias ampon ding kayang kapatad. Kanita milyari ing pangadala da ring Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala da ring Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias a anak ne i Salatiel. I Salatiel a anak ne i Zorobabel. I Zorobabel a anak ne i Abiud. I Abiud a anak ne i Eliakim. I Eliakim a anak ne i Azor. I Azor a anak ne i Sadok. I Sadok a anak ne i Akim. I Akim a anak ne i Eliud. I Eliud a anak ne i Eleazar. I Eleazar a anak ne i Matan. I Matan a anak ne i Jacob. I Jacob, ya ing tata nang Jose, a asawa nang Maria. I Maria, ya ing ima nang Jesus, a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, labi lang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang David. Labi lang apat ding lahi manibat kang David angga king pangadala da ring Israelita anting bihag karin king Babilonia. At labi lang apat ding lahi manibat king pangadala da ring Israelita anting bihag karin Babilonia, angga na king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamu pung kaligtasan. Pasibayu pu ing benging Dios kekayu ngan. Atyu tana king kadua na nang aldo ning kekatamu pung pamagsimbang bengi. At pasibayu pu dakal salamat kang Brother Ding Pilaw para king keyang makabaldugan at personal a pamigunam. Meging kasaup tamu ba kanita, lumalam ing pamanintindi tamu king kekatamung kasalpantayanan, lalung-lalu na king tema tamu pu ngening kabengian, wa, ating Pasku nung atin kang kataid. Kaya pasibayu pu palakpakan tayu Brother Ding Pilaw. Thank you, Brother Ding. Karagdagan namu pu kanining pamigunam, katuglung na nitang minunang binye na pung Brother Ding kekatamu ngan. Kaninu ka anak? Nanu ing apelyidu mu? Taga nukarin ka? Tubu la nukarin ding matua mu? Kananu-nanu me i kesyo? Kapatad, mapilan la mu pu ren kareng dakal a kukutang tamu potang ing metung a tau, buri tayang mas malalam a kilala. Kayabe na yata ini king kekatamung ugali bilang Pilipino. Kayabe na yata ini king kekatang kultura, ing itamu mausisa tamu, ing itamu makutang tamu, o mekad siguru itamu ing maindredus tamu. Po. Mengari mu king metung a lalaking maglolo, at nung karala kukutang. Ne po, bang kanita, lubusan deng abalu. Bang kanita, tune reng apakibaluan. At siyempre, ikang maglolo, ikang lalaki, siyempre, ibida me itang masanting, itang manayun, itang mayap tungkul king pamilya mu. Siyempre, magpa-good shot ke, makanyan. Ne po, puru masanting at puru mayap ing sabian mu at aliwa itang matsura, aliwa itang makarine king pamilya mu. Ing sabian mu, aliwa naman itang buluk tungkul king pamilya mu. Ing mismung ikwentu mu. Sabian mu wari, i dara ku kabit ya. Ali. O kaya sabian mu wari, ing kapatad ku, pusher ya. Sabian mu waring, i tata ku, e man megaral. O kaya, i ima ku, mekulung ya. O kaya, itang koya ku, adik-adik ya. Siyempre mu naman sabian ita, ne po. E gana-gana ing sabian mu dapat masanting. Itang kapuri-puri, itang katangi-tangi, itang pwede mung apagmaragul. O ba't pisasabian taya pu iti? Dimdam taya pu king ebanghelyu tamu, ing makabang listahan ning pipumpunan na ning Ginu tamung Jesucristo. Kumbaga, dimdam tala ding dakal a lagyu, iya pu ing family tree na ning Ginu tang Jesucristo. Kutang tungkul kung ninu iya at nukarin ya menibat. Ing aus tamu pu kanita king English, the genealogy of Jesus. Ne po. Deng pung Hudyo, balu yu, ibat pa king minuna, ing mikakabalu la kasi nung ninu ampong kaninu la menibat. Kaya naman pu e kapagtakan, antimanu, tukuy da ring Hudyo nung nukarin ya menibat at nung ninu ring pipumpunan na ning Ginu tamung Jesucristo. Makataladtad la, detalyadu. Pero ing buri kung pansinan tamu yapin ini, sadyang makapagtaka kaniting listahan a meramdam tungkul king pipumpunan na ning Ginu, kapansin-pansin, mumunan dili, yapin pu ini. Kayabe la pu king listahan ding babai king pipumpunan na ning Ginu. Miyabe la ring babai. Bakit? O ba't kapagtakan ita? Kasi pu, e la kayabe king census ketang panaun na ning Ginu deng babai. Deng pung yayabe da mu at lilista da ding lalaki. Because during the time of Jesus, women have no place in the society. Ketang panaun kanita. Pero ing Apung Ginu, inabe na la king listahan ning karelang pipumpunan dening babai. Kaduang akit tamung kapansin-pansin, nung wa man, ne po, dakal a lagyu, a nung nu, e ta na pu balu nung ninu ren, dakal karin e ta balu, atin tang balung mapilan a lagyu. Pero dakal karin, e ta la kilala, e ta la man balu. Pero kapansin-pansin, ing kaduang amanuan ku, yapin ini. E naman pu e gana-ganang makasulat a lagyu king family tree o pipumpunan na ning Ginu tang Jesucristo, ing migdalang dangal at karangalan king bansang Israel, nune migdalang kamarinayan. migdalang kamarinayan. Pero makayabe la, makalista la, kumbaga. Nung ikang maglolo, antimanu balu da nung makanyan yang pibatan mu, migdalang kamarinayan king pamilya, ba, antimanu bagsak ka, antimanu e ka mipasar, ne po? O ba't pisasabian ta ini? O dinan da ko pung alimbawa, nung nu kareng listahan, kareng pipumpunan na ning Ginu tang Jesucristo, atin karen e naman migdalang karangalan. Meging dalan ban mibagsak ya ing bansang Israel, at ing mismung pipumpunan na migdala lang kamarinayan king lahi nang Jesus. O ini pu, sabian ku la, iindiredus ku la kekayu. Tutal, buri yung indiredus, mipag-indiredus tamu, ne po? Iten, migigising kayu diwa, potang mipag-indiredus, ne? O ini. Okay. Mumuna, dimdam taya pu ing lagyung Tamar. Tamar. Bali pu nung ninu i Tamar, lawen ye pu, pagbaluan taya, masanting babasan taya ing, ne pu, ren, ne? I Tamar ing gewa na, nanu pu, kingwa ne pu bilang asawa na ing kayang katuangan. Diyos ko, i Juda. Hi, makarine. I Tamar, ulitan ke, kingwa neng anting asawa na ing kayang katuangan i Juda. Ibat ya yan king lahi nang Jesus. Hi, makarine. E, makaing panyibyan, kekataya mu yan, ha? O. Ninu pa? Dimdam taya pu ing lagyung Rahab. Rahab. Bali ye pu nung ninu i Rahab. I Rahab, karen pung matuang, ding mangatua, balu la, atin lang terminu karen. Metung ya pung burikak. Bali ye pu ing burikak? Frosty the Snowman, tararara. Frosty. Ing buri sabian, babaeng mababa ang lipad. Isipan mu ita? Ibat ya king lahi nang Jesus. Metung yang Frosty, metung yang babaeng mababa ang lipad. I Ruth. I Ruth, nanu ya pu? Ne pu? Metung yang Hentil. Pota sinabi tamung Hentil, ing buri sabian, metung yang pagano. Diyos ko, Jesus, atin ya lahing pagano. Menipatan ya king lahi na yan. Ne pu? Dimdam taya ing lagyung Jacob. O ini. I Jacob, binudul-budul ne i tata na, i Isaac, penako ne itang patriarchal blessing, a dapat mibie kang Esau, ing kapatad na, oneng linoku ne. Jinya-fake ne, binudul-budul ne, kaya penako ne itang blessing a dapat sana mibie king kapatad nang Esau, kingwa neng Jacob. Diyos ko naman, ninanu la ring lahi nang Jesus a yan? Kinanyan la ne, o. I Abraham. O, i Abraham, balu taya. Ing tata ning kekatamung kasalpantayanan. Pero pinalpak ya naman yan. Bakit? I Abraham, nanu ing gewa na? Gewa neng kabit i Hagar. O yan, kekataya mu, e mu makaing panyabyan. Gewa neng kabit i Hagar. Ne pu, i Hagar, ya pu ing alipan na ning asawa nang i Sarai. O ba't kingwa neng kabit? O matua no kasing parehu i Sarai e. Ampo pa i Abraham, bang kanita miragdagan la ring lahi ra. Diyos ko, i Abraham naman, katuanan na kasi ka na pakatawan. Sus Maria Joseph. O, lahi ne ning kenya menibat ing Ginu. Ne pu. O, ninu pa? Oy, ini, sikat ya ini. Haring David. Oy, ita, the best. Ne pu, yaring David. I David, nanu ing maragul nang kasalanan? O, balu tayang kwentu na, ne? O, ulitan ke pu. Minsan pu, yaring David, kwentu ke kekayu ne, indredos ke. Atyu king balkunahi, magpati-patiangin ya. O, neng uling palasyu, atyu king babo, magpatiangin ya. Mipadungo ya, ba, atin yang ikit a babai. At neng kalagu. Ing lagyu na Betseba. O, neng anyang ikit ne, nang gagawa nang Betseba? Magdilu ya. Hey, Diyos ko, nanu ta kanyan? Ba't pisasabian ta? Magdilu ya. At nyang ikit ne, nang gewa na, sinilip ne. Ikit na, ikalagu ning babaing ne, at kaybat ane kasanting a ubug katawan. Nanu pa ta, aburian ne. Buri neng maging metung kareng kayang kabit. Metung kareng kayang asawa. O neng ating problema. Nanu ing problema? Atin neng asawa. I Betseba. Ning asawa na? I Uriah. I Uriah, metung ya kareng general na. So, nanu ing gawa na ngeni, minisip ya, bang kanita, akua ne ing asawa na i Betseba, ing asawa nang Betseba i Uriah, anyang gera, dela ne king front line. O, rinu ring mumunang diling mamamate, ding frontliner. So, mete ya i Uriah, ikua ne, asolu ne, Diyos ku naman, walang kabusugan, walang kapaguran. Karakal na ya asawang Aring David a yan. Ibat ya yan, Jesus, king pipumpunan na yan. Ne pu? O, atin ku pung dimdam keni, binasa. Josiah. I Josiah. Bali pung i Josiah, menungkulan yang tingari. O neng mibagsak ya ing bansang Israel king pamanungkulan nang Josiah. Kutang yu bakit? Ne, bakit? Uling king pamanungkulan na. Pilan yang edad? 8. 8 years old. Menungkulan yang anting ari. O nanu ing ituru mu? O nanu ing gawan mu? O mialungan ka mu. Nung king panaun yan, i Josiah, mag-ML ya mu. Wala yang talagang mibagsak ya. The fall of Israel. Uli na ning Josiah. Deni pu, ibat la ngan. Menibat la ken i lahi nang Jesus. Ne pu. Mengari la Christmas lights. Bali yu Christmas lights, neng kaya akit mu nu kasala, pero neng kaya e naman e gana-gana karen, makasindi. Atin karen pundidu. E makaslag. Makanyan ya pu ing pipumpunan nang Jesus. E naman e gana-gana makasindi, migdalang karangalan. Atin karen busted. Atin karen pundidu. Okay. O nanu ing sasabian nang tuturu na kekatamu ning kapagmasusyan tamu ngeni tungkul king pipumpunan nang Jesus a dimdam tamu king ebanghelyo? Aduang bage. Number one, o ining paganakan na, that God came in history, but He also embraced our humanity. Ing Ginu, dinatang ya king sikakatau. Dapot, kinaul na naman ing kekatamung pangatau. Tinggap na katamu. Migit king kekatang kakulangan, migit king kekatang kapalpakan. Ya pin ing lugud ning Apung Ginu kekatamu. Mengari mu kareng pipumpunan na, migit ketang kakulangan da't kapalpakan, liguran na la, tinggap na la, e no leko king listahan, nune kinaul na la. Aganaka ke pu ing mismu kakaluguran ku, baya kinasal kanu ku, kwentu na kanaku, ngana. Amo, ngana, Bayu ke pu ayasawa ing misis ku ngeni, minsan pu, ana kanita, engaged na ke pung kasal. Minta ku keta karela. Kaybat anya pung kakatok ku king gate da, alang makibat. Ing minta i siping dang bale. "Ninung paintunan mu?" ngana. "I Cheska pu," ngana. "Ay, Cheska. Alalu, meko la. Alang tau kanyan ken." Kaybat ngana nita siping dang bale, "Ito, ito, keni ti kungkutan keka. Balu mu ring sasalagpen mung den?" ngana. Diyos ko, kaintredos na. "Balu mu ring sasalagpen mung den?" "Nanu pu, nanu pu ita?" "Den, pamilya lang bringing," ngana. Bringing. Magdala. Ikayu, karas king indredos, makagising kayu. Den ngana, pamilya lang bringing den. "Balu mu ita?" ngana kanu. Nanu ing pekibat na? "Ay, opu. Balu ku pu. Pisasabian mi pu yan. Ala na man pu lingad kanaku." Uy, ini. Itang kekang maging bayo, loko, disgrasyada ita, e mu balu? Ay, Diyos ko, kaintredos na ning siping baleng yan. "Ali, balu ku mu naman pu. Ala naman pu lingad kanaku," ngana. Ne pu, aku pu, e no aliwa kanaku, at ila, e no aliwa kekami. Ing Apung Ginu, tinuring na katang e aliwa. Kinaul na ngan ing eganagana tungkul kekatamu. Ken me akit ing pamiliwanan ning dyablu kumpara king Apung Ginu. The devil knows our name, but he calls us by our sin. But God knows our sin, but He calls us by our name. Kasi kaluguran na kata ning Apung Ginu. Ala yang lilele ing Apung Ginu. Kadua, paganakan na ning pipumpunan na ning Ginu ya pin ini. At ini makarelate ta ngan masalese. At nanu ita? There is no perfect family. Ulitan ke pu. There is no perfect family. Only perfect love. Balu yu pu, nung pwede mung mamiling pengari, aku siguru makisaglulu ku. Nung pwedeng mamili, siguru, sabi ku pin, nung bisa ku mu, ing maging tatang ku, i Saint John Paul II. O, e pu, ikayu e buring maging tatang nung mamili kong pengari. Nung buri ku maging ima, balu yu nung ninu, Mother Teresa. O. Buri kung kapatad, i Carlo Acutis. O, yan. O, neng binye na i Tatang Nuring. Ing binye na i Mang Linda. O nanu, uli na ita magmukmuk ko. Ali, o regalu no kanaku ning Apung Ginu rete. Atin kung kwentu ke, o, yan, atin kung, yan na naman, atin ku naman indredos kekayu, yan. Potang makanyan, mabie kayung mabie daya, o. Balu yu pu, kwentu ke itang kapatad ku ne. Ita pung kapatad ku mete ne ngeni ne. Atyu ne king aliwang bie. E ku balu neng kwentu ke, pota kalbitan na ku potang bengi. Pero ikwentu ke pu, anyway, atyu ne king aliwang bie. Ita pung kapatad ku, diabetic ya. At uling diabetic ya, minunang mituran kaya ring mata na, mepula la. Mepula la. So, minsan pu, nyang minulit keta kekami, ngana, "Among, ika yan," ngana. Kaybat sinabi, "Ay, wa, Among." Ay, sabi ku, "Koy, e, koy aku." Kaybat ngana sinabi kanaku, "Among, ing susulud mung t-shirt, kule yellow," ngana. E na ku man maka-t-shirt yellow, maputi. Pero uling e ke buring siran tula, nasabi ku, "Ay, wakoy, ing t-shirt ku kule yang yellow." Kaybat ing tutuki ngana, "O, Among," ngana, "ing pantalun mu, kule yang violet," ngana. Ot mag-violet na kung pantalun na. Matuling ya. Pero isinabi ku, "Ay, wakoy. Ne, violet ya yaku." O neng ketang katlu, kari ku mispakasalu, ngana, "Among," ngana, "reng kekang sapatos," ngana, "kule lang maluto," ngana. O, kapilan pa magmalutung naman sapatos, ne po. Kaybat uling ima ku, atyu karin mangapakaili ya, ngaku. Len mu ne man i koya ku, aku, gewa na ku rugung Christmas tree, aku, ne po. Uling miyayaliwa la kule. O nanu, uling masakit ya, makanyan ya, yugse ke. Pikarine ke. Ali ke. Kapatad ke. Kapatad ke. Wa, e ka makapamiling pamilya. Pero atin ka pa muring choice. At nanu ita, ing luguran mu la, respetuan mu la, tanggapan mu la. O ita, kekatamu ita. Ne po. There is no perfect family. Only perfect love. Manalbe kung TV. Kaybat ating hostage taking drama king metung a mall. Ing metung a lalaki magdala yang punyal, knife, kaybat sasakalan ne ing metung a babai. Mekad pota pu, ayalbe ne, long, long time ago. Itang hostage drama ita, it took it for about 3 hours. Anyway, me-okay, mete ing babai. Pero inya pung kayari na nita, atyu pala i mana. At kaybat, in-interview re i mana, "Anak niyo po 'yon?" ngara. "Opo," ngana, "anak ko po 'yon." "O, bakit ganun, anong ginawa ng anak, bakit ginawa niya 'yon?" Na ing pekibat na ning ima, "Mabait po yung anak ko. May pinagdadaanan lamang." There is no perfect family, only perfect love. Kaniting kekatang banal a misa, let us pray for all families. Ing pamilya ta ngan pu, atin yang kanya-kanyang kwentu. E perpektu. Ing e perpektung pamilya, yang tutung pamilya. Kasi atin tang kanya-kanyang kwentu king pamilya tamu. Atin kwentu king pamilya tang apagmaragul mu. Atin mu namang kwentu king pamilya tamu nge ta buring gaganakan uling makarine e. Pero kayabe ita. Kaya kaniting banal a misa, aku pangadi ta la ngan pu ring miyayaliwang pamilya. Ating broken family. Deng broken families, pangadi ta la pu. E ra naman kaburian, o neng kai, at malilyaring makanyan. Realidad ita e. Pangadi ta la. Ating wounded family. Mekad itamu, kayabe ta kareta. Ing pengari mung lalaki, mete ya, ima na mu yang mitagan. O kaya, ima, mete ne, ing lalaki yang mitagan. O kaya, parehu nong ala, wounded. Kaya mimista la. O kaya, anak, mewala ya, mete ya. Wounded family. Ne po? Single parent. E pu simple ing daralanan da potang single parent ka. Paragul kang anak. Nung e metung, adua, atlu, apat. Pangadi ta la pu ren. Ne po? Ating blended family. Itang blended, atin nong sariling pamilya, atin lang kanya-kanyang pamilya, ngeni abe-abe la. Mekad pu kayabe ta ngan karen. Pero lipat na ning ita ngan pu, miyayaliwang klase ring pamilya tamu, pero king pamilyang yan, atyu ya ing Apung Ginu. Kaya naman pu, kaniting banal a misa, pangadi tala ring pamilya tamu. E la man perpektu, atin la man pung kakulangan, pero uling tinggap no ning Apung Ginu, liguran na la, ninimoy tamu para e tala naman tanggapan, luguran, at pakamalan. Regalu no kekatamu ning Apung Ginu. Iti ya pu ing kekatamung maging pamigunam. Pasibayu pu, benging Dios. Amen? Amen. Ne pu, talakad tana ngeni, manalangin tamu ngeni king Dios, at karing kekatamung balang panalangin ing pakibat ta pu, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing alok nang kaligtasan at dibinung pangayanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Talapagligtas, at mibie-bie la anting karapat-dapat a anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo at ing dibinung pangayanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ginu, palablaban mu la reting yayampang ning banal a balayan mu, at ipagkalub mu sana ing pangaintuliran ming masese king tinape ning banua, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu yang mantabe kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing pangayatsu mu yang babie dalan king maslag nang pangaku ning bie alang kapupusan kekengan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at abe-abe ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua neng tinape, pirasu ne, binye ne kareng disipulus na at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pesalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis kareng disipulus na at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan yu kanaku. Ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi mu naman pagamuan mung ikami ngan misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Santo Papa, i Florentino, ing kekaming kaluguran a Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, deng sablang pari, magpari, at lalung-lalu na pu ing mabilug mung pamilya keti king komunidad na ning kekang parokya, ing parokya nang Apung Monica. Ganakan mu la naman pu, o Ibpa, ding kapatad ming minuna nang pepainawa at atyu na siping mu. Tanggapan mu king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu na ning Dios, kambe ring sablang apostoles at santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, pupurian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe ta pu ngening maus king Ibpa tang atyu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas alang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu yang mantabe pu kekayu ngan. At tuan tala ngeni ring kasiping ta pu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Kalugurang kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Korderong milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itang mekumbira't tanggap king kayang banal a komunyon. Itamu ngan, Ginu. Mananu sana king pamananggap tamu kaniting katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata sana angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. Paganaka pu, para king solemne at areglado pamananggap king banal a komunyon. Panayan tala pu ing go signal na kekatamu ning usherettes para patalakaran na katamu ban magpila papunta king pari o EMDC. Para naman pu karing sisimba tamu pu na atyu king kilwal, ing communion lane tamu pu, tuliran at magpila tamu pung aduang pila, arapan da ring payung a maragul. Salamat pu. Pasibayu pu, para king solemne at areglado pamananggap king banal a komunyon, panayan taya pu ing go signal na pu kekatamu ning usherettes para patalakaran na kekatamu ban magpila papunta king pari o EMHC. Para karing sisimba tamu pu na atyu king kilual, ing komunyon lin tamu pu, tuliran at magpila tamu aduang pila, arapan da ring payung a maragul. Salamat pu. Mula sa ating paggising, may liwanag na magniningning. Na darama sa ihip ng hangin, hudyat ng kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpang lubus mayupaya, king pamananggap ampong pamangese mi kaniting banal a kalam, masapsap ming pagnasan ing pakaluluan na kami sana ning lugud ning Espiritu mu. Ban king panyatang nang Kristong Anak mu, dasan na kaming antimong sulung milalablab. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pasibayu pu, dakal a salamat king pamanyimbatu kaniting kaduang aldo ning kekatamung nobenaryo. At makaimu naman pu, dakal a salamat karing kekatamung mig-offer. Palakpakan tala pu, dakal a dakal pung salamat kekayu. Mikit tang pasibayu pu bukas. Ing Ginu yang mantabe kekayu. At bendisyunan na ko ngeni ning mayupayang Ginung Dios, ning Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Metanan ngan pu king kapayapan, midaun ne ing banal a misa. Benging Dios pu, dakal a salamat kekayu ngan.